playa pi ki parlok parajor sasisen ngapne sengapaya pi sya kani kacing pentip kuai dok ka ba kandon biang kacing kap kuai dok ka tu ber taknyang bala penyai da uma peling lang do rengkat bat ki paralok te kanotis kelong kumne kacing kap kuai dok ka bala penyai da uma peling lang do rengkat bat ki paralok kajaka tu ber taknyang Bung jong uma pelileng do Irjantia Hill District ke tarik kuai ka haga arpolai tarik nasipau acara arpolai kador tiket kalong acara sirung yang uai kuai ke postang nado kenda siteng ado siteng janit teki price kilong kumne kabanakong penjok sanlak kabaar arlak kabalai silak kabasa silak basan silak bandriu silak baneu silak pra silak kadon kumba hado kadneu tuli ki dangdai ki lak te kabakat pra yo sat pawajar kabakat kedai lai pawajar kaba arpau kat san hajar kaba arpau wei sipau hajar kaba arpau ar pra hajar te hadenang ta pinyo ro yaki consolation prize kilong kumne kabanakong sanajar kabaar sanajar kabalai sanajar kadon kumba hado arpau teli kisan hajar kadon kumba hado arpau teli te kepor te doka kalong kumne ante doka kat ar kuntal haga kat sautorik nasipau ar cara arpolai hakapor ar sistem canmit kipung kidon kumba santeli kipung pen kuai barok akatai kesngi onde tiket nado ka arpau ar tarik nasipau ar cara arpolai hakapor de tiket kelong kat ar baje no paisngi bat on ai lat shua ban bo perse ne renwiang kat empat day kapor de tiket te hadenang ta kajing ya jengai uwei na uwei urawon kalong kumba kat sao inchi uwei urawon omsya bande kino ki omsya bande kino ki jajing bam lain no tang kitir kuai ban ki bam kuai sisin baladap ki price ki rawon kimla ban thau kulmar te hadenang ta pinyo ro yaki lucky draw kumba slice pa si tiket san spa tiket ke lucky draw fast price ke bankong kedai alto 800 brand new ke batamai ke baar arpo hajar ke balai sipo hajar ke basau san hajar te tang kata ke jing pentip kala kut kaptam yaki para lok rawon ngangai ba kin snotho bha kanang ba kano ka jaka ki rawon ki dai ban snotho yaka hukum kuai bala penjai da ki trai pung te tetang kata ke notice kala posya ke bakut ku blessibon